bai yak rilainai, rangchakni Tripura swnamnai, yak bai yak rilainai, rangchakni Tripura swnamnai. Bwchadi, sisadi, himdi rangchakni Tripura swnamnai. Modi Manik Sahani logeo haino hai BJP ni haphang tongnai. Haino hai BJP ni loge tongnai. Haino hai BJP ni haphang tongnai. Haino hai rangchakni Tripura swnamnai. Khe belai khe hambai, tini belai khe tongthokmani sal hwnmano. Tini chini 29 Krishnapur Assembly ni bisingo khopjak Dokhin Gogolnagar tei Manik tei Sodugorkori, o tinta jaga o ang gurigwi tabuk visit khai tongo. Tei chini oro probari rok tongbaio, chini borom gwnang Komol Singh Reang tei borom gwnang Suchitra Mohan Jamatia, yang Shakti Kendra ni daitto manjak borom gwnang Chaitramani Jamatia, Debbarma, tei Booth President Gopal Debbarma, tei yang Tipra Mothani kwbangma chairman rok tongo. Hingke tini Tipra Motha tei IPFT, BJP o tinta bodol miligwi tini bwskangni 26 tarik chini Maharani Kriti Devi no kwbangma vote bai kwplai khlaigani bagwi chwng tabuk joto nogo nogo thangwi chwng chini jara public tongnai, jara lukurokno buchiyarokno buchirogani bagwi chwng tabuk nogo nogo hablai tongo. Omo hai kheno chwng kha baksa yapri baksa khlaiwi tini kunu Tipra Motha hwnlailiya, kunu BJP hwnlailiya, kunu IPFT hwnlailiya khe tinta bodol miligwi tini thansa khlaiwi chwng nogo nogo gurlai omo hai khe prochar khlaiwi kok tilai tongo. Hingke sudu oro ponchayat o simi ya, o bisingo simi ya, sara Krishnapur area chini jara bukung bara tongnai ba chini ST area go joto jaga no ek dino tini omo hai khe prochar khailaiwi kok tilai tongo. Tongthokmani sal hwnmano tini chini 29 Krishnapur Assembly ni bisingo khopjak Dokhin Gogolnagar tei Manik tei Sodugorkori o tinta jaga o ang gurigwi tabuk visit khai tongo tei chini oro probari rok tongbaio, chini borom gwnang Komol Singh Reang tei borom gwnang Suchitra Mohan Jamatia, yang Shakti Kendra ni daitto manjak borom gwnang Chaitramani Jamatia, Debbarma tei Booth President Gopal Debbarma tei yang Tipra Mothani kwbangma chairman rok tongo. Hingke tini Tipra Motha tei IPFT, BJP o tinta bodol miligwi tini bwskangni 26 tarik chini Maharani Kriti Devi no kwbangma vote bai kwplai khlaigani bagwi chwng tabuk joto nogo nogo thangwi chwng chini jara public tongnai, jara lukurokno buchiyarokno buchirogani bagwi chwng tabuk nogo nogo hablai tongo. Omo hai kheno chwng kha baksa yapri baksa khlaiwi tini kunu Tipra Motha hwnlailiya, kunu BJP hwnlailiya, kunu IPFT hwnlailiya khe tinta bodol miligwi tini thansa khlaiwi chwng nogo nogo gurlai omo hai khe prochar khlaiwi kok tilai tongo. Hingke sudu oro ponchayat o simi ya, o bisingo simi ya, sara Krishnapur area chini jara bukung bara tongnai ba chini ST area go joto jaga no ek dino tini omo hai khe prochar khailaiwi kok tilai tongo. Belai khe hambai.